Boy. Pakita mo dun sa camera. Apple. Boy. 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 Mimim. Mimi. Cat. Mimim. Dad. Duck. Dad. Duck. Elephant. Bat. Elephant. Alright, now this one. What's this? Fish. Fish. Pakita mo dun. Oh, fish. Ano yan? Dad. Itlog. Itlog. Unan. Unan. Pakita mo dun. Sabihin mo unan. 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 Apay. Flower. Flower. Sabihin mo. Apay. Apple. Okay. Dayon. Payong. Dayon. Payong. Pakita natin dun. Pakita mo. Pakita mo sa kanila. Payong. Payong. Umbrella. Kuya. Umbrella. Ano nga to? Ano to? Dayon. Tayong. Very good. Han. Ha? Han. Manghang. Pakita natin. Pakita natin. Ito daw manghang. Sili. Pero carrots yan sa totoong buhay. Manghang, sili. Hashim. Ice cream. Hashim. Bye, everybody. Bye. Adi. Bye, everybody. See you next time. Adam.